tak. Uje, bo ty pas mater. Daj mu tyle! Zbaci go! Teraz na ryczu, diczesz! Doktore, puść mnie na pucę! Polako, czekaj! Daj to pucę! Daj to pucę! Czas, Marek, to jest wody z tobaniakę! Mikę! Mikę! Aj mu, już, dobar! Vinke, kako susu? Ajmo, Vinke, to, Vinke! Hajde, to! Ajde, nemoj tako, šefe. Sve sam ja dao, Olga. Sve. Kako sam ja zlatnu ogrlicu kupio, 200 eura sam platio. Pička je materina, da bi imam pička materina. Što je pokojni Jukša Pađe kaza, Bog mu dušu pomilova. Ni to. Čuće se još za našeg junačinu, a Mike, igraće on u Hajduka, vidit ćete, bit će naš Mike novi Mičun Jovanić, a ima njaj veza. Ne treba meni Hajduka, meni ovdje najbolje. Vidit ćeš nikad lovu ponude. A šta mi fali ovdje, a? Ajde ti lipo sredi da nam selo ne tope. Ko bi ovu rupetu najviša topiti? E, pričaju, stalo nešto mjera. To je politika. Mača, ne jebi po tavanu, nego pivaj. Mike je danas glavni, to se treba proslaviti. Olga, dolazi vamo i daj pive svima. Niča, čuješ li ti mene? Daj pive za našeg junačinu. Jebote. Evo i Mike, vlačim me. Hajde. Mi smo mame opalio solu. Mi smo mame opalio solu. Ujutro u polje. Nemoj zajebati. Neću, čače. Ajde popij pivo, Toma. Mali ti je zvijezda, 6 golova je da. Ajde. Ti svoj posao, ja svoj. Vidi ga. Pa šta si takvi, ajde popij s ljudima, jebam u pas mater. Toma!
se toga nadali, još je pred tobom veliki život i dugačak život. Ma nemoj svome sinku zamirat, ni on jad, ni kriv, nesretni, čas je došel, Bog je til tebe zek sebi, o seko moja draga, ajme. Ema koliko se mi puti moju čeljad naranila, majko moja, hvala ti puno, ma pozdravi mi moga pilju, reci da ću ja brzo doć. Ajoj, Medijana, ti sam za tobom. Ajme, veni, kako ću sad ostati sama bez tebe, bit će mi ružno. Ajoj, meni, seko moja. Jebem ti sunce da ti jebem. Ma jesi li ti to zaspa, sinko moj? Sinko moj, probudi se. Ma, oh.